Ya pokoknya làm xuống non với coi nhá belai kena hambai Pandau Paiman the Fanano Joto Ani Komat Hamza Yafaro Te Serapsan Yagolakano Oro Rasamung Musang Musupene Borno Ang Lam Sogo Ani Amso Yongina Te Narokaka Yafaro Advance Bisikitalni Sentangui Bisibrum Mohaki Sang Bisikital Sini Laitanai Salkita Segang Sini Tutuap Dono Sang Paleleka Datini hingga Sang Sini Ingraji Bisik Ketalan lam sangmani o Pandau Pai saksangno belaino kungsugo tamni hamba ani om thik laimani amchai je purpono ringja khangke orang je purpono agio rogo program rogo phaine aro rasamu musamung khane phage saksangno belaino tongto tamni hamba nijini amchayo performance khlaimakhe or phai kok saimakhe belaino saksangno kungsugo ango tinini o salo kok kebang sagalak Seng bisi sawo seng kebang mano seng kasleka kelaika baksa baze naimani mani manliana baksa baze khanya musuman khlai manliana baksa ba omhai angtini engna musumani omhai pori kusukana musumani mohai ke samung khanya musumani kebang ma seng wamani wamani ti engliana amhai kebang ma seng phelo dongmani tongkhana keuba baik paina musungan tungai, kia bogari paina musungan tungai, kia boga bola lekha kusugo thang kainai sakil kotok paina musungan tungai, pebisen kebang malu pelu dengka. Sing sini bisisa ni live hotel sing sereng iman kake sing kab lekha munu lekha hamzag lekha tong lekha masala lekha. Peba sing kang kasa sing lesson manu kan sing sereng imanu. Nini life bisisa je follow dongmani abu bai neng khabai neng kokri tani hanba biskang ni bision neng je samuno khlai malia samuno khlai phren neng pisa ma chaitok phinai kabang ma ani lama bahano ani bo khanya mo soma kabang ma khlai mia thangai usgang se lai thangai 2021 naidigi hoy mato bahake bisisa puni thanga sasruk samalia hain bagino biskang ni bisiktal joto ni lama wono naitok tongtok kaham tumi phating ang abono kaiton thani sudiro tai oro phanai tai tumino box ni kholang khanai tangai je takhok te buku ang bises khalai youth society na koina na musugo tamin tinin je pandalo jine boro bahino lampo youth society sal kedek mano bagine boro hodani bagai dofane bagai samung khata musine amchane bagai ang boro select du ang boro ni bisinti tai taboro media ni bisinti olo je phun nugnai an koglo khana ang boro kaisana thaisana koina na musugo sing nibi tongu lai thangai bisikne bisik thamno sing sikla kabang ma borno lam hamayo kalajat phekbung sitrabai sawi sat bilang malo to sitra khaja nukhuna sitra khayotai bises khaisini hodano sini dofano sitra tongu ang borlo koina musungo nini biskango naithok nini langma tongo naithok nini thinang tongo nini on naithok langma non ahai no srawan nugo salkala ke mogol biskang toy bike from chal tongo class 9 10 poine usigango no satam se kebenku ani mogol biskango khumulongo saya khotam salai naithok naithok sala sikla bisango phai khompu sugaro scooty kaina giro thaben thisa saru hain sabitong hain taisa ayang yakili academy bisango bo thisa saru khalajak on harang ni nai mokol muktu narna musu nargi manya asid nang na thoglang mana phadising je engmani engkha taklai bisikitala sing omono samai tanglane sing Jenini babu nono scooty hai ke ba bike paide mani bobo hai ke paide kha nung sanna bagi nono hamdagin babu nono paide scooty bike nini langma no choronan bagiya nung musase sabona ke bazar go thangi nai musase mane paitonan bagi zamani si hage helmet thu yaunai kam sui chungya kare ojo dogon hai ke bukhara biri salna bagi nono zamani ya
ini naik all anggagi sikla sasa punya kebang musuhmu haingani irengani sikla saja sini sikla sama musuhmu tapi ke tangi angserai ini hanai bukanlah dukuna Muhammad tunggu Hamani balukha thangna kasukasang hanbagino nelni biskang kubang mal naithong nang langma tongo o naithong langma no bahai ke dophawo hodawo samonana aboro sawan sobdi nini langma sitra ke chini dopha sitrawo chini dopha sitra ke nin nukhong nin amon bawon mukhang songo hanbagino tilna o bisikita te saphar hapasai o jarawo ang omenul request khai namosu bises khai sikla sikre no kaham samong bai dopha kusugo tisadi tai nini langma tai dopha sapena kasing kasing sadhanai hajotono no happy new year 2025 ni han hate sa kha ka hamte ti baya puri ane ok kisi sakol samne orang mutaka hambai